podrá dirigir algunas palabras. Querido apóstol mayor. Liebe Jugend, Amada juventud, euer Bezirksapostel hat mir mit großer Begeisterung erklärt, dass ihr heute ein großes Fest hattet. vuestro apóstol de Tito me explicó con mucho entusiasmo que ustedes tienen hoy una fiesta muy grande Und hat mir auch erklärt, was ihr alles unternommen habt als Vorbereitung zu diesem großen Fest. y también me explicó todo lo que prepararon, todos los preparativos que hicieron para este día grande. Ich habe mich über seinen Bericht sehr gefreut Sobre su informe me alegré mucho und bin sehr froh und glücklich, dass unsere Jugend so engagiert ist für das Werk Gottes. y me alegra mucho que nuestra juventud esté tan entusiasmada y comprometida por la obra de Dios. Und ich wünsche euch auch für die Zukunft noch viel Begeisterung im Werke Gottes. Y también para el futuro les deseo mucho entusiasmo por la obra de Dios. Ich möchte auch noch einen Gedanke auf den Weg geben für die Zukunft También les quiero dar un pensamiento en el camino para el futuro und einen jeden in die Seele schreiben. y escribirle a cada uno de ustedes en el alma. Bruder und Schwester, der liebe Gott kennt dich. Amado hermano y hermana, el amado Dios te conoce. Der Herr Jesus versteht dich. El Señor Jesús te entiende. Der Herr Jesus liebt dich. El Señor Jesús te ama. Und der Herr Jesus braucht dich. Y el Señor Jesús te necesita. Nehmt das bitte in eurem Herzen und in eurer Seele auf. Por favor, recíbanlo en vuestro corazón y en vuestra alma. Ich sende euch von hier aus von Kanada meine herzliche Grüße. Y les envío desde aquí, de Canadá, mis cordiales saludos. Und freue mich auf ein baldiges Wiedersehen in eurem Land. Y me alegro por un pronto reencuentro en vuestro país. Alles Gute. Todo lo mejor. Saludo de Canadá. And benvenido anytime you're welcome to Canada. Adios. Y bienvenidos a todos siempre de Canadá. Adiós. Estamos llegando al final, le vamos a pedir al amado apóstol Pichi que venga. El amado obispo Altare, venga amado obispo Altare, venga que hay bastante altares.